Aswar la mo pou koz enn tipe lor bann settings ki zot bizin ena dan zot CS, e ki bann zafer ki konseyab zot fer, ki bann zafer ki mo rekomann zot fer, e ki bann zafer ki mo pe sipoze ki zot mem zot pou kav guess. Mo pou fer li. Well, premie zafer dan CS ki boukou dimoun koz boukou, se zot crosshair size. Li enn deba ki kaziman pe kontigne lor la. Ok, pou zot crosshair size, mwa, seki mo kontan fer, mo kontan servi large, ek mo kontan servi light blue. Kan mo koumans CS, mo koumans par bann etap ase konplike, kot mo ti bizin guess, ena kot mo servi auto size, small, medium, large. Mo remarke ki sa pa vreman work out, e ki mo bizin trouv enn ki ti fit mwa. Mo servi large avek mo servi light blue. Large pou ki rezon? Parski mo kontan, parski kouma Hitan inn dir dan so seri video ki mo pou met dan deskripsion la, li dir kouma ki to santi to pli pre avek lekran la, sa mo aksepte, tou paret enn tipe pli gran, e tou paret ki koumsi li vreman, li enn tipe difisil a dir, me kote preferences, li match tou. Koumsi kan mo bouz around, kan mo look around, mo kontan kan ena large crosshair, kan mo pe shoot, large crosshair always good. Enn lot trik osi ki, poukwa light blue? Parski mo remarke ki kan mo servi green, ena bann plas dan lekran kot green la li overlap avek bann textures, e ki mo pa vreman remark mo crosshair, mem si nou bizin ena koumsi sa inbuilt instinct la ki nou crosshair li toultan at the center of the screen, me mo pa trouv mo crosshair, mo tipe frustre. Mo pa servi translucent, parski translucent, li azout enn opasite lor bann crosshair la zot bor, e mo pa trouv sa vreman interesan dan lesans ki parey, ena moman kot li vinn enn tipe difisil pou trouve. Dan advanced settings, mo kontan servi mo weapon alignment lor mo, mo kontan servi right-handed, savedir mo fizi aparet lor mo right hand, parski aparet lor left side of the screen. Mo kontan servi GUI menu, savedir kan nou klik lor B ouswa kan nou klik lor M, mo trouv li an GUI. Se pa parski mo servi mouse pou mo selekte, mo servi trwa kar ditan bann shortcut, savedir si mo bizin aste enn Deagle, BN4, enn M4, B43, ammo, et cetera. Se sa de bouton anba la. E zis ki mo kontan kan mo servi GUI menu parski mo abitie ar, mo santi mwa pli alez. E enn lot settings ki osi ase inportan, se kan automatically pick so bann weapon. Savedir, dizon, si zot ena enn Deagle, zot pe galoupe, ki ena enn M4 anba, kan zot pas lor M4 la, li otomatikman li switch lor M4 la. Ena bann dimoun kontan kan li fer sa, ena bann dimoun pa kontan kouma li fer sa. Kek builder inn koz lor la boukou, e kek dan so bann tips video. E si mo resi retrouv video la, mo mete dan deskripsion la, kot li explik lor sa pwin la. Enn lot bann zafer ki vreman diskite boukou, se, ok, avan, zis avan oubliye, se radar type. Mo servi radar solid e non radar transparent. Kifer solid? Parski zot bann teammate, si zot servi radar default, ki mo konseye, zot bann teammate pou paret an bann ti pwin light blue. E si zot servi translucent, si zot get dan, dizon nou get sa skybox sa la, si mo get lao, si arive mo bizin get lao e ki mo get dan mo radar, mo pa trouv mo bann teammate bien, sa li pou mwa mari difikilte pou kone kot bann la ete. Koumsa mo servi solid pou ki a ninport ki moman kot mo ete lor map, mo trouv mo bann teammate ase clearly lor radar. Ok, enn lot pwin ki ase diskite boukou, se video. Video, nou tou nou servi renderer OpenGL, ena bann exception kot bann dimoun servi software Direct3D, mo pa al dan bann detay la. Mo ena enn widescreen Full HD 1080p, ki vedir ki mo ena option widescreen la ki pop up. Me mo stick to normal parski mo koumans CS avek bann CRT ki squarey, squarey, e mo trouv li ase korek. Brightness ek gamma, mo max li out. Lor mo lekran, mo diminie brightness ek gamma boukou, parski kan mo servi bann, kan mo surf, et cetera, kan ena bann web page ki, parfwa bann web page, zot background blan, e vreman li fatig lizie a enn serten moman, parski lor enn lekran LED, kan to met to brightness maximum, li kapav kaziman alim to lasam an antie. Li, on va dir, to pe stare enn glob lalimier, et cetera. Ok. Pou rezolision, mo servi 640 par 480, ena bann dimoun servi 800 par 600, ena servi 1024 par 68, ena servi maximum ki zot rezolision kapav support. Sa, li vinn lor zot personal preference. Pena okenn rezolision ki fer zot pli bien, pena okenn rezolision ki fer zot pli mal. Wi, petet pena rezolision ki fer zot pli mal, sa arive la. Me li vinn lor zot personal preference. Pena rezolision ki pli bon ki lot rezolision. Savedir li vinn lor kouma zot santi zot, parski tou bann dimoun zot ena enn fason diferan pou perceive bann zafer, pou konpran, pou remark bann zafer. Pa tou, okenn dimoun kapav perceive mem zafer de preski mem 100% mem parey ki so kamarad. Alor, rezolision, et cetera, mo konsey zot, go with what you feel. Me mo konsey zot, res dan sa range de 640 par 480 a 800 par 600. Pa depas sa. Sa se zis enn konsey ki mo kapav donn zot, parski li fit bien avek CS5.6. Parey, kan mo fek koumans zwe Ghost Recon Online, mo bizin tweak bann settings la pou ki mo kapav diminie mo rezolision ver 1024 par 768. Mem si bann la ti pe dir mwa, konsey mwa zwe maximum 1920 par 1080p, mo pa ti pe santi mwa alez. Li vinn lor sa perspektiv la. Color quality, zot oblize servi 32 bit parski bann la inn defann servi 16 bit, parski 16 bit permet zot trouv atraver bann sertenn texture, parski bann texture la ena mwins kouler, ena mwins dansite. Konpare ek enn smoke, zot kapav trouv atraver smoke. Ek sa bann texture la, vi ki bann texture la zot forme depi bann sprite, bann sprite la paret blurry e arive ki so opasite diminie anmemtan. Bann lezot trik ki vreman diskite osi, se mouse fix ou pa mouse fix. Sa se a zot de vwar, me kouma Hayden inn dir dan so bann video kote settings, servi no force NPalms, no force mAccel e no force mSPD. Sa bann setting la, seki zot fer, se bann launch parameters ki zot mete dan zot Half-Life shortcut, ouswa dan zot Counter-Strike shortcut, pou tou sinpleman disable mouse acceleration in-game ek, we, sipozeman li zis pou in-game. Zot kapav disable mouse acceleration andeor zot CS, ki mari konseyab, savedir li disable li antie Windows. Kot dan ninport ki zot pou mouse acceleration. Mouse acceleration, se kwa spesifikman, dan kelke mo? Se sinpleman vites ki zot bouz zot mouse, se komie zot crosshair li pe bouz anmemtan, ouswa zot cursor. Dizon si mo ena pou bouz depi la ziska la dousman, li sipozeman pou bizin bouz mem distans si mo fer li vit. Me avek mouse acceleration, li bouz enn tigit plis parski li konsidere ki si to bouz vit, to sipozeman pe bouz pli boukou distans. Se sa konsep deryer mouse acceleration. Mo sensitivity, mo servi 1.2, sa se enn vreman, se enn trial and error system, ha, pou to gagn to bon test sensitivity. Parski vi ki to pou zwe CS, ena kout to pou zwe HNS, ena kout to pou bhop, to bizin kapav match enn sensitivity average kot to pou rantre. Savedir kot to pou kapav aim correctly, kot to pou kapav bouz correctly dan HNS, e kot to pou kapav fer bann teknik HNS kouma bhop, crouch jump, long jump, tou bizin koumsa. Mouse look, joystick look, se sel de zafer ki mo ena ticked out parski se par defo. Reverse mouse, mo pa servi. E mouse filter, se tou sinpleman, li azout mouse acceleration ki by default mo pa servi. Keyboard, mo pena boukou sanzman lor mo keyboard avek lor mo mouse. Sel zafer ki mo sanze, se mo jump, mo servi mouse wheel parski mo bhop, mo long jump, et cetera. Mo duck li lor control. Si mo anvi set enn flash grenade, li se mo bouton F anplas mo bouton flash, ki F sipozeman fer pou flashlight. Mo servi HUD force switch. HUD force switch, seki li fer, se si mo bizin selekte kouto, mo pa bizin pez 3, apre mo bizin pez mouse click 1 pou ki li selekte kouto. Li fer li otomatikman. Sa se ok. An zeneralite, se tou sa. Trwa kar bann settings dan CS bizin res default, kouma zot forward speed, zot back speed, zot chat speed, mo konsey zot les default. Mem si avan mo servi forward speed 9999, et cetera, et cetera. Mo konsey zot gard li 400. Mo osi mo revert tou mo bann settings lor default, tou bann zafer ki zot panse, dual sprite blend, et cetera. Gard li default, kouma CS ete. Si zot pe servi enn CS ki customize, ki zot ena bann dout lor bann setting ki zot CS ete, mo konsey zot al online, rod bann, koumsi, bann explanation, bann diksioner, pa bann diksioner, me plito bann wikis lor bann setting CS, ki explik zot ki sak setting fer, e dan bann wikis la, li pou montre zot ki bann default settings la ki zot bizin ete. Lerla zot set li default dan zot config.cfg, ouswa dan zot prop CFG ki zot fer. Apar sa, sa mem tou mo konsey zot. Mo pa vreman konsey zot fer bann zafer kouma sanz so bann models, parski so bann models fer zot sanz persepsion ki zot ena lor CS. Kan zot pou al dan bann lig, zot pa gagn sanz bann model, ouswa sanz bann lezot aspe zot CS, kouma zot HUD, et cetera. Donk, zot gard sa bann zafer la default, si zot pe pans pou al zwe dan competitive level, si zot pe zwe CS zis pou enn fun, zis pou kas enn, et cetera. Lerla zot kapav deside, zot kapav gete zot mem si zot anvi sanze ou pa. Apar sa, we, sa mem tou mo avize, we, ena bann dimoun ki ena bann lekran widescreen kouma mwa, ki zot pou prefer gard zot CS kare, savedir zot pou ena de bar nwar lor kote. Me mo vreman konsey zot, tir sa de bar nwar la, fer zot CS vinn an widescreen, enn sertenn fason, koumsi li pran full screen, li an plin ekran. Zot pou trouve ki li petet o komansman li pou enn tipe difisil parski zot pou trouve, zot pou panse, zot pou ena persepsion ki kan zot pe bouz lor zot X-axis, e kan zot Y-axis, li pa parey, me a vre dir, li mem zafer. Sof ki persepsion la ki sanze. E tigit par tigit, zot pou trouve zot pou mari abitie, li vreman konseyab ki zot gard li koumsa. Sa ki mo ena pou dir zot, parey, resolution, se a zot de vwar, sensitivity, se a zot de vwar, mouse acceleration, recommended by Heaton, et cetera. Tir mouse acceleration, servi mouse fix, CPR mouse fix, ouswa servi enn mouse fix spesifik pou zot Windows 7, si zot servi Windows 7, et cetera. Sa ki mo ena pou dir zot, ek mo hope ki zot vreman inn konpran seki mo dir zot e ki mo met bann pwin sir bann i. Mo swet zot good luck ek have fun dan zot bann diferan training ki zot pe perform pou ki zot kapav vinn pli bon dan CS.